Partnerem odcinka jest Ewa Dywaniki. Segment SUV-ów przeżywa prawdziwą rewolucję. Nowe marki, nowe technologie, nowe potrzeby. Gdzieś pomiędzy nimi pojawia się Omoda 9 Super Hybrid, a więc samochód, który chce być wszystkim naraz. Technologicznym majstersztykiem, oszczędną hybrydą i odważnym SUV-em. Czy to się udało? Trzeba to sprawdzić. Omoda 9 to najnowsze dziecko chińskiego producenta, o którym więcej opowiadałem Wam przy okazji swojego testu JQ7. To też drugi model Omody po kompaktowej Omodzie 5, która w naszym kraju jest coraz częstszym widokiem na drogach. Auto nawet nie próbuje ukrywać swoich ogromnych rozmiarów i bardzo jasno wskazuje, że to bezpośredni konkurent takich samochodów jak na przykład Hyundai Santa Fe czy Skoda Kodiaq. Masywność pojazdu jest tu widoczna z każdego kąta. Jedyny zabieg mający nadać Omodzie odrobiny atletyczności to mocno pochylona tylna szyba i unosząca się przy bagażniku dolna linia okien. Widać jednak, że projektanci bardziej skupiali się na zbudowaniu auta, które przede wszystkim ma wzbudzać respekt. Chińskim markom często zarzuca się przesadne udziwnianie designu ich samochodów, jednak o tym pojeździe raczej byśmy tego nie powiedzieli. Jedyny nietuzinkowy zabieg w przedniej części to długie pionowe światła do jazdy dziennej, które jednak zdają się tu pasować. Przedzielenie poziomej listwy w reflektorach na mniejsze segmenty odbiera się pozytywnie, ale listwa świetlna łącząca reflektory... No cóż, ja jej fanem nie jestem, ale w obecnych czasach to popularny zabieg stylistyczny, więc może jestem w mniejszości. Cieszę się za to, że nie służy ona tylko do świecenia, co rozwinę za chwilę. Atrapa grilla na szczęście nie ma tu przesadzonych rozmiarów, co niektórym zwłaszcza z początku niespecjalnie podobało się w kompaktowej piątce, no i na plus zaliczymy też ciekawy wzór wypełnienia. Felgi mają dość klasyczny, elegancki wzór i choć nie widać tego w masywnej bryle auta, są to obręcze aż 20-calowe z oponą w rozmiarze 245/50. Co tu dużo mówić, mniejsze felgi zwyczajnie by się tutaj zgubiły. Z tyłu w oczy rzuca się listwa świetlna biegnąca przez całą szerokość, przetłoczenia z odblaskami w zderzaku, które potęgują wrażenie masywności oraz ciekawie przedzielone trzecie światło stop. Tylko dwie rzeczy kłują mnie tu w oczy. Pierwsza to wycieraczka, która wygląda jakby została tu doklejona na ostatnią chwilę, a ona zdecydowanie powinna być schowana pod spoilerem dachowym. Druga rzecz to atrapy wydechów, bo z jednej strony widzimy tutaj 4 bardzo ładnie zarysowane końcówki, jednak są to atrapy fejkowe. Prawdziwy wydech owszem skierowany jest na obie strony, jednak wydech ukierunkowany jest w dół, a to jest tylko dekoracja. Można więc powiedzieć, jak w marce premium, niczym w Audi SQ5 poprzedniej generacji. Chociaż wróć, w Audi SQ5 prawdziwy wydech był kierowany tylko do jednej strony. Więc tu jest takie premium plus, można powiedzieć. Trochę tylko szkoda, że na polskim rynku pojawiły się samochody jednokolorowe. Pewnie podobnie jak ja zdążyliście już zobaczyć filmy z tym pojazdem z rynku hiszpańskiego, z czarnym dachem i z czarnymi lusterkami i trzeba przyznać, trochę ich tutaj może brakować, choć akurat naszej demówki z oczywistych względów ten problem nie dotyczy. Dynamiczne kierunkowskazy zauważymy w przednich reflektorach, ale w tylnych światłach są już tradycyjne. Tym bardziej zastanawia mnie kwestia, co ma dokładnie oznaczać ten napis Matrix na tylnych światłach. To jakaś ukryta reklama tego filmu z 99 roku? Doceniam za to ciekawe animacje, które pojawiają się zarówno w tylnych, jak i w przednich reflektorach, zarówno kiedy otwieramy, jak i kiedy zamykamy samochód. Taka ciekawostka, mamy tutaj 3 możliwości animacji do wybrania, więc jakby jakaś nam się znudziła, to mamy możliwość personalizacji. Natomiast minus z mojej strony, i to spory, za to, że reflektory te są w cenniku opisywane jako adaptacyjne. Czy tak jest? Nie wiem, będziemy to dopiero sprawdzali. Natomiast jedno jest pewne, wbrew napisowi na tylnej lampie, nie są one matrycowe. Według mnie w takim samochodzie to spore niedopatrzenie. Patrząc na wymiary jest naprawdę nieźle. Auto znajduje się mniej więcej pośrodku pomiędzy Skodą Kodiaq a Hyundaiem Santa Fe. Najbliżej rozmiarami jest mu chyba do niedawno testowanego Volkswagena Tyrona, chociaż Omoda ma nieco krótsze nadwozie, ale i nieco dłuższy rozstaw osi. Co tu nie mówić, jest to kawał wielkiego samochodu, który gdyby nie linia nadwozia delikatnie stylizowana na SUV coupé, z powodzeniem mógłby być 7-osobowym samochodem.
Dużo bardziej niż rozmiarami Omoda 9 wyróżnia się technikaliami, ale do nich przejdziemy nieco później. Najpierw usiądźmy w kabinie. Zanim zaczniemy omawiać to wnętrze, zacznijmy od jednej bardzo istotnej kwestii. Wyposażenie w tym samochodzie, wszystko co będziemy dzisiaj omawiali, jest seryjne, bo tutaj mamy tylko jedną wersję wyposażeniową, nie ma żadnych opcji. Inaczej niż na przykład w niedawno testowanych autach segmentu premium, tutaj będę mógł sobie odpuścić tą sentencję, a ten dodatek jest elementem pakietu za 35 000 złotych. Zacznijmy od przestronności, która ogólnie jest niezła. Przed kolanami miejsca jest od groma, na stopy jest nieźle. Może nie fenomenalnie, ale jest nieźle. Natomiast troszkę więcej miejsca by mogło być nad głową, bo ja tutaj przy moim 1,76 m mieszczę 3 palce wolnej przestrzeni. Jakby tutaj siedział jakiś koszykarz, no to najpewniej tutaj najszybciej by mu zaczęło brakować miejsca. Główny winowajca to oczywiście szklany dach, a po drugie delikatnie obniżająca się linia dachu. Ogromny plus natomiast za to, że chociaż to jest auto z napędem 4x4, to nie mamy wału napędowego, które byłyby prowadzone do tyłu, więc tutaj nie mamy nawet najmniejszego tunelu centralnego. Tutaj miejsca jest naprawdę od groma, co na pewno osoba podróżująca po środku doceni. Trochę natomiast szkoda, że dla tej środkowej osoby mamy dużo twardsze oparcie niż dla zewnętrznych miejsc. To może jej najbardziej tutaj doskwierać. No ale poza tym trudno się czepiać, komfort podróżowania tutaj na pewno będzie na plus. Bardzo miłe zaskoczenie, że podobnie jak z przodu, tak i z tyłu widzimy przyciski do elektrycznej regulacji tylnej kanapy. No i jeżeli sobie chcemy wyregulować kąt, to jest naprawdę super. No naprawdę czujemy się jak w aucie marki premium. Bardzo się cieszę, że mamy szeroki zakres regulacji. Natomiast poniżej, ta pozioma beleczka to jest tylko i wyłącznie dekoracja. Tutaj nie mamy ani manualnej, ani elektrycznej regulacji długości. Przed fotelami trochę szkoda. Fotele z tyłu są po pierwsze podgrzewane, a po drugie, uwaga, wentylowane. Jedyne co na początku delikatnie wprowadziło mnie w zakłopotanie to sposób obsługi tego podgrzewania i wentylacji, bo mamy 5 przycisków, drugi i czwarty służą do regulacji siły nadmuchu. Nie mamy tutaj trzeciej strefy klimatyzacji, ale możemy wpłynąć na to, jak mocno będzie na nas dmuchało powietrze. Zewnętrzne przyciski służą do zmienienia stopnia podgrzewania lub wentylowania, a środkowy służy do przełączania się z wentylowania na ogrzewanie. Krótko mówiąc, środkowy przycisk to jest przycisk wyboru funkcji, tak go sobie nazwijmy. Wydaje mi się, że to można było rozwiązać trochę bardziej ergonomicznie, ale powiedzmy, da się tego nauczyć. No niemniej sterowanie to jest jedno, ale to, że mamy tutaj wentylację i to seryjnie, no to naprawdę mnie zaskoczyło. Mamy kratkę wentylacyjną zarówno tutaj po środku, niestety tylko jedną, ale do tego mamy też kratki wentylacyjne na słupkach B, więc o komfort termiczny raczej martwić się tutaj nie musimy. Jak raczej? Tu mamy wentylowanie kanapy, to jest jakieś science fiction. Oczywiście mamy też podłokietnik centralny, który jest całkiem wygodny, całkiem mięciutki. Podobnie zresztą jak wykończenie drzwi z tyłu. Tutaj naprawdę należy Omodę docenić, no bo jak oglądacie moje testy, to wiecie, że bardzo często się zdarza, że obicia drzwi z tyłu są na dużo gorszym poziomie niż drzwi z przodu. Jedyne co widzę to zmianę w tym dekorze, to znaczy tutaj mamy plastik, nie jest on tandetny, ale pod palcem się nie ugina. A tutaj ten sam plastik pod palcem się ugina. Podłokietnik na drzwiach bardzo przyjemnie mięciutki, dużo skóry, ładne przeszycia, jest nieźle. Są tchórzołapki i tutaj bym się powiedzmy doczepił, bo widzimy bardzo ładne wykończenie pod sufit i alkantarą. Te tchórzołapki akurat są dość plastikowe. Wydaje mi się, że to nie byłby duży koszt, żeby one były jakoś ładnie wykończone. Dość szybko wracają do pozycji 0, nie mamy jakichś mocnych spowalniaczy, ale na szczęście nie obijają się o dach, tak więc ich wykończenie to jest coś, co w tej kabinie najbardziej razi mnie w oczy. Natomiast trochę szkoda, że nie mamy możliwości położenia centralnego miejsca kanapy. Tutaj kanapa jest dzielona w proporcjach 40/60, więc gdybyście chcieli przewodzić narty, no to tutaj żadnego okienka nie ma. Isofixy zauważymy na dwóch zewnętrznych miejscach kanapy, na fotelu pasażera z przodu niestety tego nie ma. Oczywiście mamy też gazetowniki, mamy też gniazda USB, które są bardzo ładnie ukryte w takiej opuszczanej klapce. Swoją drogą to jest kolejny element, który tutaj bardzo ładnie pracuje. Natomiast rzecz, która tutaj jest super, to regulowane zagłówki, które możemy sobie tak ładnie wysunąć po bocznych częściach. Dosłownie tak samo jak w Mercedesie. No i jakbyśmy tutaj mieli mieć drzemkę i byśmy jechali po jakichś nierównościach, to nasza głowa będzie bardzo przyjemnie podpierana również po bokach. Te nierówności to też jest niesamowicie obszerny temat do omówienia w tym samochodzie, ale o tym będę więcej mówił w drugiej części testu. Na razie zdradzać nic nie będę.
No i taka ciekawostka, drzwi zarówno z tyłu, jak i z przodu mają tradycyjną klamkę, taką awaryjną powiedzmy, ale no poza nią mamy też przycisk dokładnie taki sam jak w Tesli do elektrycznego otwierania drzwi. No i to jest kolejny element, którego nie spodziewałem się w aucie chińskiego producenta. Kiedy już myślałem, że marki chińskie wystarczająco mnie zaskoczyły, wpada Omoda 9 cała na czarno i mówi: czekaj kolego, ja ci pokażę, jak to się robi. Sprawdzimy sobie jeszcze jedną rzecz, mianowicie szerokość na tylnej kanapie. Teraz zerkniemy na szerokość kabiny między łokciami, a powiedzmy w tej szerokości to jest 1,52 m z tego co widzę, 152 cm między łokciami, między ramionami, czyli przy górnej krawędzi drzwi 144 cm, na szerokości pośladków 140 cm. Górne położenie kanapy możemy przechylić do tyłu o mniej więcej 11 cm. Siadając za kierownicą nowej Omody 9 naprawdę można się zaskoczyć. Zaskoczenie to może być albo spore, albo jeszcze większe. Dzisiaj mamy po prostu spore, ale byłoby jeszcze większe, gdybyśmy mieli alternatywną kombinację kolorystyczną, w której, uwaga, przoduje kolor czerwony. I powiem Wam szczerze, to robi ogromne wrażenie. Z łezką w oku zerkałem do kabiny naszej dymówki, widząc, że tutaj mamy czarne wnętrze. No ale mimo że czarne wnętrze, to odczucia z tego kokpitu są bardzo, bardzo pozytywne. Pierwsze zaskoczenie to fotele, które są całe w skórze, uwaga, naturalnej, a nie ekologicznej. Są one elektrycznie regulowane, podgrzewane, wentylowane i mają opcję masażu. No lepiej się chyba nie da. Siedzenie pasażera ma nawet podnóżek i świetnie sprawdza się w roli miejsca do drzemki podczas jazdy. Tak jak w Hyundaiu, w Kii czy w Skodzie mamy możliwość sterowania fotelem pasażera z poziomu przycisków, które mamy po jego lewej stronie. No i w fotelu pasażera, jak i na fotelach z tyłu zauważymy bardzo ciekawe zagłówki, w których możemy sobie wygiąć boczne części, tak żeby nasza głowa była nie dość, że podpierana od tyłu, to jeszcze delikatnie na boki. To jest naprawdę świetne. W fotelu kierowcy tego akurat niestety nie mamy. A dlaczego tego gadżetu nie mamy w fotelu kierowcy? Ano dlatego, że tutaj w zagłówku mamy schowane dwa głośniki, jednak ten temat pozwolę sobie rozwinąć nieco później, kiedy będziemy omawiali audio. Fotele są wszechstronnie regulowane i raczej nie będzie problemu, żeby znaleźć tutaj wygodną pozycję za kierownicą, chociaż pozycja zawsze jest dosyć wysoka. Tutaj nawet ja przy wzroście 1,76 m chciałbym się troszkę bardziej obniżyć, a takiej możliwości niestety nie mam, więc jeżeli lubicie sportową pozycję za kółkiem, to nie tutaj. To może doskwierać wyższym kierowcom i podobnie jak na przykład możliwość wysunięcia siedziska, bo owszem, mamy taką możliwość, ale nie jest ona jakaś wybitna. No i jeżeli jesteście kierowcą wyższego wzrostu, to możliwe, że zwrócicie uwagę na to, że niestety nie możemy wyregulować kąta nachylenia siedziska. Długość siedziska wyregulujemy, ale kąta niestety nie. To, co się w tym kokpicie rzuca w oczy, to bardzo wysoko prowadzona konsola centralna, która z jednej strony jest naprawdę świetna designersko, pomaga nam obniżyć poczucie wysokiej pozycji za kierownicą, ale z drugiej strony mam takie pewne obawy, czy ona nie będzie troszkę irytująca dla wyższych kierowców. Ja, trzymając nogę na pedale gazu, mam tutaj jeszcze palec wolnej przestrzeni na pewno, ale pytanie, czy wyższy kierowca nie będzie gdzieś tam kolanem się spotykał z twardym plastikiem, który jest tutaj, tego nie wiem. To musicie sprawdzić osobiście, jeżeli macie, powiedzmy, nie wiem, 1,85 m. Tak więc designersko ten pomysł jest na duży plus, użytkowo ciężko mi powiedzieć, ale radzę to Wam sprawdzić. Śmiało możemy powiedzieć, że to jest auto, które gdzieś tam próbuje podgryzać auta segmentu premium, bo na przykład spójrzcie na wykończenie słupka A albo podsufitkę. Tutaj mamy Alcantarę, która jest przepiękna i mega przyjemna w dotyku. Kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to daszki przeciwsłoneczne, które ponownie są wykończone w Alcantarze. Możemy je elegancko wychylić, no i w takiej sytuacji, co gdybyśmy jechali po krętej drodze i słoneczko czasami było z lewej strony, czasami było z przodu, musielibyśmy tym wachlować, co jest niewygodne. Omoda mówi: potrzymaj mi, co się pije w Chinach. Jest coś takiego jak chińskie sake, ale nie wiem. Omoda mówi: podtrzymaj mi mój napój i patrzcie, ciach, drugi daszek przeciwsłoneczny, który też jest wykończony w Alcantarze. Ta Alcantara, która dobija do Alcantary, no kurczę, pierwsze odczucia, gdy tutaj usiądziecie, są mega pozytywne. Kolejna rzecz, która wpływa na pozytywny odbiór tego auta, to wykończenie tej kabiny, które naprawdę jest świetne. Mamy naprawdę sporo elementów skórzanych, mamy bardzo ładne przeszycia. Wszystko, czego się dotykamy, na co patrzymy, jest bardzo przyjemne w dotyku. I okej, kiedy jesteście złośliwym recenzentem, to możecie zwrócić uwagę na przykład na to, że drzwiczki schowka przed pasażerem są wykonane z jakiegoś takiego niezbyt ładnego plastiku, ale gdy patrzymy w tamtą stronę z miejsca kierowcy, to my tych drzwiczek praktycznie nie widzimy. Patrząc na materiały, które są dość twarde, to mamy tutaj dół drzwi, którego jak zamkniemy drzwi
to w ogóle nie widzimy. Z drugiej strony dokładnie ta sama sytuacja. Tutaj mamy taki plastik, który jest twardy, ale on jest dość wyraźnie zasłonięty przez pasek skórzany z ładnym przeszyciem, który jest powyżej. Dokładnie tak samo jest z drzwiczkami schowka przed pasażerem. To też jest niezbyt ładny plastik, ale zauważcie, że my z miejsca kierowcy praktycznie go nie widzimy, no bo widzimy skórę, widzimy ładne przeszycia i to jest na duży plus. Jeszcze jedno miejsce, no to oczywiście góra deski rozdzielczej. Tu też jest plastik, który nie jest aż tak twardy, on się trochę pod palcem ugina, ale nie jest najładniejszy. Powiedzmy sobie szczerze, skóra to nie jest i mamy taki pewnego rodzaju kontrast, ale tylko przed pasażerem, bo jak patrzymy przed kierowcą, no to on jest praktycznie w całości zasłonięty przez ogromną taflę skrywającą cyfrowe zegary i stację multimedialną. Krótko mówiąc, nawet jeżeli w tym kokpicie mamy jakieś plastiki, które nie są najładniejsze, to one są naprawdę skrzętnie ukryte. To, co nie jest zbyt ładne, no to dużo lakierowanych przestrzeni i no to nie jest ukryte, to jest wręcz eksponowane. Ja tego fanem nie jestem, więc to mi się średnio podoba. Cóż mogę powiedzieć, ktoś się ewidentnie zapatrzył na Mercedesa. Co jest istotne dla wielu kierowców, mamy tutaj fizyczne pokrętła do regulacji klimatyzacji, a także mamy fizyczne panele na drzwiach do sterowania fotelami, no zupełnie tak jak w Mercedesie. Pozytywnie odbieram też przyciski na kierownicy, które co prawda są ukryte pod jedną taflą, ale nie mamy tutaj funkcji smyrania, tylko jak chcemy coś zmienić, to musimy to kliknąć i trzeba przyznać, naprawdę fajne mamy odczucia z używania tych przycisków. Pozytywnie odbieram też odczucia przy sterowaniu pokrętłami, jakie widzimy w centralnej części, ale tutaj zwrócę uwagę na dwie według mnie wpadki ergonomiczne. Po pierwsze, mamy 3 pokrętła, więc przynajmniej na moją logikę wychodziłoby na to, że skoro mamy dwustrefową klimatyzację, to lewe pokrętło będzie od lewej strefy, prawe będzie od prawej strefy, a środkowe będzie od siły nadmuchu. Poprawcie mnie, jeżeli macie na to inną wizję, to mi się wydaje najbardziej intuicyjne. Tutaj natomiast lewe pokrętło służy do regulacji temperatury, prawe pokrętło służy do regulacji siły nadmuchu, klimatyzacja jest automatyczna, wydaje mi się to bezsensowne, a środkowe pokrętło jest od regulacji trybów jazdy. To nie jest najbardziej intuicyjne w pierwszym odczuciu, ale powiedzmy, że da się z tym żyć. No i trochę mi też szkoda, że nie mamy tutaj takiego tradycyjnego, fizycznego pokrętła do regulacji lusterek. Tutaj, podobnie jak w Tesli, musimy przejść do multimediów, wybrać odpowiednie ustawienie i wtedy przyciskami na kierownicy ustawiamy sobie, jak mają być pochylone lusterka. Mnie jako Teslowicza to nie boli, ale domyślam się, że bardziej konserwatywni kierowcy mogą na to narzekać. Jeszcze jednej rzeczy muszę się w klimatyzacji doczepić, że kiedy jedziemy na mapach przerzucanych przez Apple CarPlay, które, co istotne, jest bezprzewodowe i działa bezproblemowo, to kiedy na przykład zmieniamy temperaturę, to wyskakuje nam pełen pulpit klimatyzacji. No my go raczej nie potrzebujemy. Wolałbym jakąś malutką beleczkę na dole, gdzie mamy temperaturę na początku, potem temperaturę po zmianie. To by było troszkę bardziej intuicyjne. Tak jest na przykład w Audi, to działa dobrze. Droga Omodo, przy okazji liftingu proszę pamiętać. Na plus odnotowuję nowość w tej marce, jaką jest możliwość regulacji głośności przyciskami dotykowymi, które mamy po prawej stronie blisko pasażera. W Jake'u 7, jak dobrze pamiętam, żebyśmy to zrobili, musieliśmy ściągnąć belkę powiadomień. No tutaj też mamy taką możliwość, ale poza tym mamy jeszcze przyciski. No i w podobnym stylu, czyli nie jako fizyczne przyciski, ale jako dotykowe przestrzenie, mamy 3 guziczki z lewej strony. Pierwszy od wyłączenia kontroli trakcji, drugi od asystenta zjazdu, trzeci od uruchomienia podglądu z kamer. Omoda w katalogu chwali się systemem audio od Sony składającym się z 14 głośników. Cieszę się, że jest to nagłośnienie lepsze niż na przykład w Jake'u 7, bo tam mieliśmy głośników 8, jak dobrze pamiętam, więc tutaj mamy wyraźny progres. Wrażenie robi to, że tak jak na przykład w Bang & Olufsenie od Audi, albo tak jak w niedawno pokazywanym Volvo ES90 w Szwecji, również i tutaj, w chińskiej Omodzie, mamy zestaw audio, który ma 2 głośniki w zagłówku w fotelu kierowcy. To naprawdę robi wrażenie, bo do tej pory tego typu rozwiązania kojarzyliśmy głównie z marek premium, no może też z Mazdy MX-5, ale to jest fajne, to jest na plus. Kolejna rzecz, która mi się podoba, to że podobnie jak na przykład w przywoływanym Bangu w Audi, mamy takie tweetery, które mamy tuż pod przednią szybą i one są akurat na stale wysunięte. W Audi na przykład one potrafią się schować i wysuwać, kiedy odpalamy zapłon. No a niemniej one wyglądają fajnie, nawet jeżeli są tylko wysunięte, pokazują, że kurczę, no tutaj to jest jakiś konkretny samochód z konkretnym audio. Z drugiej strony, żeby nie było tak słodko, to zwłaszcza względem przywoływanych marek premium, czuć na ucho sporą różnicę. Obecne Tucsony to naprawdę niezłe nagłośnienie i zwłaszcza względem marek wolumenowych powodów do wstydu tutaj nie ma, ale no choćby jakiegoś wybitnego efektu na płaszczyźnie dźwięku przestrzennego, to tutaj raczej nie uświadczycie. Ja bym to nagłośnienie porównał na przykład do nagłośnienia opcjonalnego Canton, jakie możemy dokupić do Skody Kodiaq.
Jedyna rzecz, która rzuciła mi się w oczy na minus, to, że podobnie jak w Jake'u 7, tak i tutaj wydaje mi się, że mamy dość słabą antenę od radia, przez co nie na wszystkich, ale na niektórych stacjach radiowych bardzo często sygnał się gubi. No i mamy takie, wiecie, fale. Słyszymy coś na jakiejś głośności i potem się to wycisza, potem znowu słyszymy, potem się to wycisza. Natomiast, że ja jestem dzieckiem Android Auto i Apple CarPlay, to mi to nie przeszkadza. Mi bardziej przeszkadza to, że kiedy jadę sobie na mapach na Apple CarPlay, to niestety, gdy zmienię temperaturę, na przykład na jakimś zakręcie, to mi wyskakuje panel klimatyzacji i przez kilka sekund nie chce zniknąć. Niektórym markom chińskim zarzucało się, że ich wnętrza pachniały tanimi trampkami, ale o kabinie Omody 9 zdecydowanie nie można tego powiedzieć. Zapach tego wnętrza jest całkowicie neutralny, zresztą trudno się dziwić, skoro w środku mamy prawdziwe skóry. I jak już jesteśmy przy zapachach, to podobnie wygląda sytuacja z Ewa dywanikami, będącymi partnerem tego odcinka, które, uwaga, możemy już zamówić do nowej Omody 9. Dywaniki dokładnie zrecenzowałem Wam w osobnym filmie, którego link znajdziecie w opisie, a warto się nimi zainteresować również przez to, że dają możliwość spersonalizowania koloru ich wypełnienia lub obramówki, co zwłaszcza przy wyborze tego pięknego, czerwonego wnętrza, jakie można wybrać do nowej Omody 9, może być na wagę złota przy chęci utrzymania spójności kolorystycznej. Kupując Ewa dywaniki, pamiętajcie o moim kodzie rabatowym, a więcej szczegółów znajdziecie w omawianej już recenzji. Wracając już do Omody, co powiemy o zegarach i multimediach? Kokpit Omody 9 jest dominowany przez taflę, pod którą skrywają się dwa ekrany o takiej samej przekątnej 12,3 cala. Cyfrowe zegary, no to możemy już powiedzieć klasycznie, mają troszkę zmarnowany potencjał. Opcji personalizacji za bardzo tutaj nie ma, pod tym względem szału nie robią. Jedyne, co możemy tutaj zmienić, to wskazania komputera pokładowego, które wyświetlane są z prawej strony tych ekranów, tak więc odczuwam delikatny niedosyt. Z drugiej strony uczciwie muszę przyznać, że pod względem czytelności, pod względem intuicyjności, no to trzymają naprawdę sensowny poziom. Spory plus też się należy za to, że mamy możliwość wyświetlenia tutaj pełnej mapy nawigacji. Cyfrowe zegary docenię jednak za pewnego rodzaju szczegół, który w pluginie może być całkiem ciekawy. W tym aucie całkowity przebieg możemy sobie podzielić osobno na przebieg, który natrzaskaliśmy tylko w trybie EV, a więc w trybie czysto elektrycznym, oraz przebieg, który zrobiliśmy w trybie hybrydowym. Z początku wydawało mi się to trochę dziwne, ale jak się nad tym dłużej zastanawiam, to fajnie, bo szybko możemy sprawdzić, jak użytkowany jest dany samochód. Natomiast to, co Omoda powinna bardzo szybko poprawić, to komputer pokładowy, który jest troszkę dziwny. Bardzo się cieszę, że mogę podglądać dane z ostatnich 50 km, no ale nie wiem jak wy, ja tam lubię sobie podglądać dane na przykład z jakiejś podróży. Albo dane całkowite od odebrania auta z fabryki, albo dane od uruchomienia zapłonu. Nie wydaje mi się, żeby zaprogramowanie tego w komputerze pokładowym było czymś bardzo wymagającym, więc trzymam kciuki za Omodę, żeby coś z tym zrobili. Natomiast plus, że nie ma takich braków jak na przykład wskaźnik temperatury zewnętrznej. Natomiast nie będę się za bardzo czepiał multimediów, które podobne są jak w mniejszym modelu Omoda 5, tyle tylko, że są rozbudowane o nowe funkcje. Działają naprawdę płynnie, mamy dobrą reakcję na dotyk. Intuicyjność wymaga chwili przyzwyczajenia i zwłaszcza jeżeli to jest Wasz pierwszy kontakt z tą marką, to możecie potrzebować chwili, żeby się rozeznać, co gdzie jest schowane, ale jeżeli już się tego nauczycie, to raczej to zapamiętacie. Raczej jak Wam to pokaże handlowiec, to dość łatwo będziecie w stanie to odtworzyć sami w garażu albo podczas jazdy. Z dołu możemy wyciągnąć belkę z panelem klimatyzacji, z góry możemy ściągnąć belkę z panelem powiadomień. No i tutaj też mamy skróty do najważniejszych opcji. Spory plus za to, że bardzo szybko możemy tutaj wyłączyć wszystkich irytujących pikaczy właśnie z poziomu górnej belki powiadomień. Jak zapowiadają Chińczycy, Omoda 9 została zaprojektowana głównie z myślą o wysokim komforcie jazdy. Wyposażono ją m.in. w specjalne opony Michelin, podwójne klejone szyby z przodu czy adaptacyjne amortyzatory, które zmieniają swoją charakterystykę w zależności od trybu jazdy. Tych trybów swoją drogą też mamy sporo, bo to jest Eco, Normal, Sport, śnieg, błoto, teren czy offroad. Niestety jednak o trybie indywidualnym Omoda zapomniała, a szkoda, bo zwłaszcza przy regulowanym zawieszeniu mógłby się taki przydać. Na zawieszenie i układ kierowniczy niezależnie od trybu jazdy nadal możecie tu wpływać, ale trochę naokoło. Natomiast bardzo się cieszę, że tutaj nie mamy żadnych głupich oszczędności. Na przykład kierownica jest sterowana elektrycznie, schowek pod podłokietnikiem ma funkcję klimatyzowania, lusterko jest oczywiście fotochromatyczne, lampki we wnętrzu są LEDowe. W aucie oczywiście mamy też wyświetlacz przedzierny head-up, który jest wielki naprawdę. Bardzo duże mamy wskazania, te które widzimy na dole. Tutaj w miejscu litery P wyświetla się prędkość, jakieś informacje z asystentów bezpieczeństwa. Jak widzicie, mamy ramkę, która jest dużo większa niż to, co widzimy na dole. To wynika z tego tytułu, że tutaj u góry
przodu mamy przestrzeń zarezerwowaną dla informacji z nawigacji, na przykład dla takich ładnych animowanych strzałek, które informują, gdzie powinniśmy zjechać na skrzyżowaniu. To jest naprawdę fajne. No i przejdźmy płynnie do schowków. Schowki też prezentują się nieźle. Schowek przed pasażerem jest całkiem obszerny. Potem mamy 2 miejsca na odłożenie smartfona. Całkiem spory schowek w konsoli centralnej, w którym mamy też cup holderki, które, uwaga, możemy sobie zdemontować. To chyba też było w jakimś Mercedesie. Poprawcie mnie, jak się mylę. No i uwaga, tak zdradzam tylko między nami, mamy tutaj taką małą skrytkę dla przemytników. Mamy takie drzwiczki i o kurczę, patrzcie. Jakieś tutaj mamy używki. Podwójne dno jest wykorzystywane. Dalej mamy schowek pod podłokietnikiem, on też jest całkiem obszerny. I jedną rzecz bym pominął, jest jeszcze jeden ogromny schowek tutaj pod konsolą centralną. Mamy w nim ścianki boczne, więc tam też możemy coś rzucić. Ola Boga, i tu mamy 2 gniazda USB. Po drugiej stronie mamy gniazda 12V. Umiem sobie wyobrazić, że moja żona tutaj wrzuca torebkę, bo powiedziałem w ramach strajku, że ja jej nie będę trzymał na kolanach. Więc tutaj wejdzie. Kieszenie w drzwiach też są obszerne. Pod względem schowków wygląda to nieźle. Na pokładzie mamy też asystentkę głosową. Na plus, i to spory, potrafi mówić w języku polskim. Jeszcze nie tak dawno w Omodzie 5, w Jayku 7 to było obsługiwane tylko w języku angielskim i działało wtedy to dobrze. Tutaj zaraz Wam pokażę, jak to działa. Natomiast co jest fajne, mamy w niej opcję kierunkową, czyli jeżeli na przykład pasażer powie, że proszę otworzyć okno, no to powinno się otworzyć okno po stronie pasażera. Kiedy ja to powiem, powinno się otworzyć po mojej stronie. No i jak to działa w praktyce? Otwórz okno. Blokada rodzicielska odblokowana. Coś rozumie, ale nie wie co. Otwórz szklany dach. Zadzwoń do tata. Telefon Bluetooth nie jest podłączony. Bo CarPlaya mamy, dlatego się nie łączy. Rozłączamy CarPlaya, próbujemy teraz. Zadzwoń do tata. Znaleziono wiele kontaktów. Do którego chcesz zadzwonić? Tata służbowy. Czy chcesz zadzwonić? Tak. Jaka będzie jutro pogoda? Chyba za dużo oczekuję. Zmień ustawienie klimatyzacji na 21 stopni. Dobrze. Zmieniło. Włącz masaż fotela. Dobrze. Ok, masaż działa. Wentylowanie nie działa. Czemu? Nie wiem. Nawiguj do Omoda MM-Cars Katowice. Młody konstruktor, jakaś pani Anna. Nie. Prowadź do MM-Cars Katowice. Już widzę, co chodzi. On nie rozumie, jak coś się pojawia po angielsku, po polsku to go przerasta. Prowadź do Omoda Katowice. Zrozumiał Omłoda Katowice i tego nie widzi. Prowadź do KFC Bracka. Proponuje mi KFC w Czechach, w Mlada Bolesław i gdzieś tam jeszcze. Ale nie, bo tutaj się dużo dzieje. No nie jest to najlepszy asystent głosowy. Jest akceptowalny, powiedzmy, ale nie jakiś wybitny. Jeżeli chodzi o widoczność, to ona jest, powiedzmy, że niezła, ale na pewno nie fenomenalna. To znaczy, lusterka zewnętrzne są duże, ale podobnie jak w Volvo czy w MG HS-ie, one są dość wysoko zamocowane, więc fajnie, że dużo pokazują do tyłu, ale niestety też trochę nam zasłaniają na, powiedzmy, godzinę 10. Natomiast plus, że lusterko jest oddzielone od słupka, który u podstawy jest dość szeroki, tak więc za tą przerwę duży plus. Szyba jest odpowiednio duża, tutaj mamy mocno zabudowane lusterko wewnętrzne. Ono też może trochę nam utrudniać na przykład spoglądanie na sygnalizator świetlny i to potwierdzam, kilka razy musiałem się tutaj mocno wychylać. Niestety już przerwy pomiędzy lusterkiem a słupkiem nie widać, ale tragedii z tym, powiedzmy, nie ma. Niewielkie okienko pomiędzy słupkiem C i D, ale dobrze, że jest. No i mocno pochylona tylna szyba. Najbardziej irytujący jest środkowy zagłówek, który, no jak go wysuniemy, to sporo miejsca zajmuje, ale na szczęście mamy kamery już nie 360, ale 540 stopni. Możemy auto z każdej strony pooglądać i co jest ważne, te kamery są naprawdę świetnej jakości. Czasami się zdarza, że niektórym markom chińskim to umknie, czasami się zdarza, że nawet markom europejskim to dobrze nie wyjdzie. Tutaj jest naprawdę super, czytelność jest bardzo dobra, kamery oceniam bardzo, bardzo pozytywnie. Mamy możliwość podglądania przestrzeni przy kołach, mamy też możliwość podglądania sytuacji z każdej strony auta, mamy też takie gadżeciarskie funkcje, na przykład kiedy mamy prędkości manewrowe, chyba to jest do 30 km na godzinę i mocno skręcimy kierownicę, no to odpali się nam kamera, żebyśmy mieli pewność, że na przykład zaraz nie skosimy jakiegoś słupka, czy wysokiego krawężnika, czy jakiegoś innego zagrożenia, którego nie zauważyliśmy. To naprawdę ratuje sytuację na parkingach. Tutaj nie ma widoku, którego by mi brakowało, no i jakość tych kamer jest naprawdę świetna, więc to jest na bardzo duży plus.
Podsumowując tak pokrótce, według mnie naprawdę Omoda potrafi zaskoczyć pod względem wykończenia kabiny, pod względem zmontowania kabiny, o czym chyba nie wspomniałem, jest naprawdę super. Trochę smuci dużo lakierowanej czerni, poza tym jest naprawdę świetnie. Pamiętając o tym, że wszystko, co tutaj omawiam, jest seryjne i nie wymaga żadnej dopłaty, pomaga przymknąć oko na delikatne niedoskonałości, jak na przykład nie najbardziej intuicyjne rozmieszczenie funkcji od pokręteł, czy brak pokrętła do regulacji lusterek zewnętrznych. Zarówno z tyłu, jak i z przodu mamy naprawdę niesamowite nasycenie gadżetami elektrycznymi, które podwyższają komfort podróży i to mnie naprawdę zaskoczyło, bo pamiętam, jak jeszcze dosłownie chwilkę temu patrzyliśmy na marki chińskie i jak wiele mogliśmy im zarzucić. Siedzę teraz w Omodzie 9 i naprawdę nie dowierzam w to, co widzę. Ten samochód odwala kawał dobrej roboty. W Omodzie 9 mamy możliwość bezdotykowego otwierania klapy bagażnika, tylko tutaj taka uwaga, bo działa to troszkę inaczej niż w Hyundaiu i Kii. Idea jest podobna, musimy podejść do klapy bagażnika, tyle tylko, że jeżeli samochód ma zareglowane zamki, czyli tak jak teraz, poznajemy to po złożonych lusterkach i schowanych klameczkach, to klapa bagażnika się nie otworzy. Miga kierunkowskazami, klapa się nie otwiera. Kiedy podejdę sobie do drzwi, klamki się odsunęły, więc wracam do bagażnika, stoję chwilkę, zaczyna migać, odsuwam się, żeby zrobić przestrzeń. Voila! Chwilę trzeba pokombinować, ale działa. Bagażnik ma całkiem regularne kształty, jednak powiem szczerze, myślałem, że on będzie troszkę wyższy. Tutaj z tego powodu, że mamy tylny silnik elektryczny, że jest to plug-in, więc gdzieś musi być upchany akumulator, który jest ogromny w tym samochodzie, no to niestety, ale wysokość tego kufra nie jest jakaś imponująca, przynajmniej jak na jego wymiary zewnętrzne. Kolejna rzecz, gdy podniesiemy podłogę bagażnika, to tutaj mamy taki malutki schowek, w którym mamy przejściówkę do V2L, ale tak naprawdę no zbyt wiele tutaj nie zmieścicie poza tą przejściówką. I jedna rzecz, która boli mnie najbardziej, bo kiedy przyglądamy się tej styropianowej wytłoczce, to zauważymy, że tam z tyłu, zaraz obok foteli, mamy całkiem głęboką przestrzeń, która no z powodzeniem mogłaby być schowkiem. Gdyby ta wytłoczka była jakoś inaczej zaprojektowana, gdyby ona dochodziła do końca, to tutaj naprawdę by było jeszcze trochę miejsca, które byśmy mogli jakoś wykorzystać. A z racji tego, że ta studnia jest z tyłu przy fotelach, no to już znika bezpowrotnie, troszkę po prostu szkoda. Szczerze jednak muszę przyznać, że trochę podziwiam Chińczyków za kreatywność, bo żeby do takiego kuferka przypisać wartość 660 litrów, no to naprawdę trzeba się trochę postarać. Nie mówią, że jest zbyt mały, ale na pewno jest daleki od tych wartości. Krótko mówiąc, trzeba go zmierzyć. Z gadżetów mamy tutaj tak naprawdę tylko roletkę, którą możemy sobie zasunąć i ona fajnie pracuje. To w markach chińskich wcale nie jest takie oczywiste, jak pewnie wiecie, oglądając moje testy. Natomiast nie widzimy tutaj żadnych wajch do na przykład opuszczenia oparć w drugim rzędzie siedzeń. Mamy jeden haczyk na reklamówkę i jedną diodę LED przy lewej burcie. Tak więc źródeł światła by mogło być trochę więcej, haczyków mogłoby być nieco więcej. Natomiast ogromny plus po pierwsze za wykończenie tego bagażnika, bo gdziekolwiek nie patrzymy, widzimy taki bardzo przyjemny w dotyku meszek. Tutaj daleko jest do twardych plastików, jakie możemy kojarzyć z marek koreańskich. Poza tym kolejny plus za brak jakiegokolwiek progu załadunku. Nawet gdybyśmy tutaj musieli wrzucać worki z cementem, do takiego samochodu mało kto to będzie robił, ale nieważne, no to nie będzie żadnym problemem. Swoją drogą, jeżeli mówimy o bagażniku, gdzie nie ma żadnego progu załadunku, no to tutaj kurczę jak ulał by pasowały Ewa dywaniki. Pamiętajcie o tym, po co mamy tworzyć sobie jakieś zbędne ścianki, montując dywanik, skoro możemy postawić na Ewa dywanik. Tak więc robimy spacer zdrowia, żeby położyć oparcia foteli. No i po opuszczeniu oparć w drugim rzędzie siedzeń sytuacja również wygląda nieźle z tego tytułu, że też nie mamy żadnego progu załadunku. Oparcie nie kładą się idealnie na płasko, delikatnie są odgięte do góry, no ale nie jest to nic strasznego, jest naprawdę nieźle. No i wtedy przestrzeń robi się już naprawdę konkretna. Szkoda tylko, że nie mamy za bardzo miejsca, żeby schować roletkę z nadbagażnika, no ale to wynika z tego, że przestrzeń pod podłogą jest bardzo szczelnie zagospodarowana, niestety głównie styropianową wydłożką. Gdybyśmy ją wyjęli natomiast, to tutaj zauważymy osprzęt do hybrydy. No wydaje mi się, że można by zrobić głębszy schowek tutaj przy bagażniku, ale taka moja podpowiedź do Omody, jakbyście kombinowali nad liftem, to możecie o tym pomyśleć. Gaśnicę mamy zamontowaną przy lewej stronie, a za ścianką z prawej strony znajdziemy, uwaga, akumulator, niczym w jakimś BMW. Tutaj Omoda ewidentnie ma ciągoty do marek premium. No i standardowo sobie ten bagażnik jeszcze zmierzymy. W najdłuższym miejscu mniej więcej 96-97 cm, w najkrótszym miejscu 90 cm. Szerokość między burtami około 1 m, może 99 cm. Po boku mamy jeszcze kieszonkę na 10 cm. Wysokość do dachu około 69 cm patrząc na ten próg.
Wysokość do roletki około 38 cm, no to faktycznie nie jest zbyt imponująca wartość. Idziemy położyć oparcia. I długość do fotela kierowcy o wzroście 1,75 m to jest mniej więcej 194 cm. No i to by było chyba wszystko. Podsumowując, raczej nie określimy tego bagażnika mianem szałowego, powiedziałbym, że jest po prostu wystarczający. Maska widzę jak w BMW się otwiera. Podwójnym pociągnięciem za wajchę i voilà, nie trzeba szukać języczka. I jeszcze siłowniczki do tego, kurczę. Omodę może napędzać tylko jedna jednostka napędowa i jest to hybryda typu plug-in określona jako super hybrid. Bartek Urban, dlaczego ty mi to robisz? Znowu policja po mnie jedzie. Ja chciałem być pierwszy z Omodą, przepraszam. Żegnajcie. Silnik benzynowy 1.5 turbo możemy już kojarzyć z odmiany Super Hybrid, ale w JQ7. Największa różnica to tutaj obecność, uwaga, aż 3 silników elektrycznych. 2 z przodu i 1 z tyłu. A jakie oferują nam one osiągi? Zacznijmy od tego, że od pluginów tego segmentu w czerwcu 2025 roku możemy spodziewać się różnych, chociaż raczej dość zbliżonych osiągów. Santa Fe 9,3 sekundy, Skoda Kodiaq 8,4 sekundy, Outlander 7,9 sekundy i dla porównania jeszcze znacznie mniejszy Ford Kuga 7,3 sekundy. Co robi Omoda 9? Zjada ich wszystkich na śniadanko. Auto wyróżnia się najwyższą mocą w swoim segmencie, oferując według producenta 537 koni mechanicznych. Ma to zapewniać sprint od 0 do setki w, uwaga, 4,9 sekundy. Jeśli oglądacie moje testy dłużej, to pewnie już wiecie, że w przypadku chińskich producentów czasami te moce maksymalne są dość abstrakcyjne, bo oni czasami biorą moce maksymalne wszystkich silników i je sumują. Pytanie więc brzmi, czy tak samo jest i tutaj? No w sumie nie, bo mamy 143 konie tylko z silnika spalinowego, który napędza przód, oraz 3 silniki elektryczne, 2 z przodu i 1 z tyłu, które sumarycznie dają 462 konie mechaniczne. Gdybyśmy dodali obie wspominane wartości, to otrzymalibyśmy ponad 600 koni mechanicznych, więc te 537 koni brzmi dużo bardziej wiarygodnie, chociaż za to też ręki uciąć sobie nie dam, bo testuję to auto na drogach jako pierwsza osoba w Polsce i na ten moment próżno szukać w internecie jakichkolwiek prób sprawdzenia tego samochodu na hamowni. Podsumowując, pierwszy medal należy się Omodzie po pierwsze za moc maksymalną, a po drugie za czas sprintu do setki, bo zarówno jeden, jak i drugi parametr są na chwilę obecną bezkonkurencyjne. Przejdźmy teraz do zasięgu elektrycznego. Akumulator w Omodzie jest przepotężny, bo mając blisko 34,5 kWh pojemności jest dosłownie 2,5 raza większy od akumulatora, jaki mamy w Hyundaiu Santa Fe. Nawet w chwalonej przeze mnie wielokrotnie grupie Volkswagena akumulator ma pojemność około 25 kWh, więc Omoda znowu jest bezkonkurencyjna i ma gwarantować nawet do 145 km zasięgu czysto elektrycznego. Co już tu mówić, totalnie pozamiatali. W kwestii ładowania również nie ma wstydu, bo ten samochód możemy naładować prądem stałym i to z mocą, uwaga, 70 kW, więc jak na plugina to chyba znowu mamy kolejny rekord. Czy jednak faktycznie samochód wypluje na ładowarce aż 70 kW i czy będzie to chwilowy pik, czy bardziej płaska krzywa ładowania? Będziemy to sprawdzali już wkrótce. Mamy też możliwość ładowania prądem przemiennym, tutaj z mocą maksymalnie 6,6 kW i w końcu mamy jakąś wartość, której mogę się doczepić, bo na przykład grupa Volkswagena oferuje ładowarkę pokładową o mocy 11 kW. Grupo Volkswagena, bardzo dziękuję. Jest jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, proszę pamiętać, że tutaj mamy ładowarkę pokładową, która jest jednofazowa, więc aby osiągnąć te 6,6 kW musielibyśmy ładować auto przy natężeniu 32 A, co w wielu gospodarstwach domowych, zwłaszcza na starcie, zbyt oczywiste nie jest. To znaczy technicznie rzecz ujmując 6,6 kW osiągamy przy 30 A, ale że zabezpieczenia mamy albo 24, albo potem 32 A, no to jednak musimy się utrzymać tego, że potrzebujemy mieć 32 A w domu. Plus, że zbiornik paliwa ma tutaj sensowną pojemność 70 litrów, o czym nadal w wielu pluginach możemy tylko pomarzyć. Ciekawostka w tym aucie to skrzynia biegów, która ma 3 biegi. Gdzieś wyczytałem, że jest to przekładnia dwusprzęgłowa, ale w rzeczywistości mamy tam 3 sprzęgła, choć są one elektromagnetyczne. Omoda podaje, że mamy tu mieć aż 11 różnych kombinacji trybów pracy poszczególnych silników, zarówno spalinowego, jak i elektrycznych, oraz sprzęgieł, które to obsługują. To jest naprawdę mega rozbudowany temat, więc cicho się zastanawiam, czy nie nagrać osobnego filmu skoncentrowanego właśnie na samych technikaliach, bo tutaj mogłoby to zająć trochę zbyt dużo czasu.
Na papierze wygląda to dość nietypowo, ale to nie ma wyglądać, to ma jeździć. No i pytanie właśnie, jak to jeździ, ile to pali, jak działają jego asystenci, jak świecą jego reflektory i ile to cudo kosztuje. Ale o tym wszystkim przekonamy się już niedługo w drugiej części testu. Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.